Kohtla-Järve linn saab omale esimese tasulise parkla trahvitud sõidukitele. Kohtla-Järvele luuakse uus tasuline parkla, kuhu hakatakse tooma sõidukeid, mis on valesti parkitud. Seadus võimaldab seda, et kui transpordivahend asub kohas, kus ta ei tohiks olla ning segab liiklust ja tekitab ohtliku olukorra, et teised sõidukid ei saa mööda sõita, kui transpordivahend rikub keskkonda, kui rikutakse haljasala, korrastatud territooriumid saavad rikutud, siis on politseil või kohalikul omavalitsusel täielik õigus sellise transpordivahendi teisaldamiseks. Nende sõiduvahendite hoiustamiskohad, mis kuuluvad arestimise alla, kuni asjaolude välja selgitamiseni, määrab kohalik omavalitsus. Meil on olemas ametnik, kes tegeleb sellega, et seadust täidetaks, mis kehtib meie linna territooriumil. Selline õigus on nüüd linnavalitsusel olemas. Transpordivahendi omanik, kes on oma sõiduki valesti parkinud, peab kinni maksma tasulise parkla teenused.